Malithathe elithuba ndizazise. Igama lam ndinguAvuyile, intombi yakwaJola. Siyanamkela kwinkqubo yethu ethi amasiko nezithethe, sincokola ngesintu. Namhlanje ke andizukwazi ukuba yinxaleme yalo mba wanamhlanje. Ndithume ubhuti wam uJolinkomo, uQengebe, uMphankomo, uNgwanya, uTholelo Mthwakazi, yena uzobe encokola neetshomi zakhe. Masikhe simamele ke ukuthi incoko yabo yanamhlanje ithini na. Masambeni. Amasiko nezithethe. Saba ngabelungu kusenina mzontsonto. Yizani sinqweme zekuthi qwenge. Naba abantwana bethu bechikilela amasiko abo sijongile. Iqhawuke phi na imbeleko msikaPhandla? Ingaba siyavuma ukuba ukufa kusembizeni? Abakhuliswa sithi na sibaguqule bafane noondlebe ezikhanyilanga? Ayisithi na abathi kubo inkcubeko nempucuko kukusikhupha ngembumlo ucondobe uxelo medem? Singabanyola na sibakhombe ngomnwe sithi ngabo abazenze unompucuko? Khawukhangele, nantso intombi emnyama iziqhayisa igaxele ilokhwe emhlophe kuba kaloku iyatshata. Wakhe amaxhaka umyeni ecaleni uzingca ngeblack tie. Wayedibana nayo phi? Zayaphi na imini ezimnandi zemidudu sibhiyoza sonwabile ngesintu singabantu? Ndingubhayi mna uCash, nyoka emnyama ecandisisiba konja nebhabhe mafini ivundle elincilashe. Ndizalwa kwangumabhayi lo Cash, umsulu, tatam, ugxarha, uvambayo, usiyoyo, uhlahla, cwerha, potwana, hlahla elo larhuqwayo ngabafazi. Camakho. Ndizalelwa mna ezontu ezwelitsha. Umama wam uzalwa nguMamntande kwaphaka zwelitsha. Camakho. Ndaza ke ngoku mna apha ePhakamisa ngo-96 suka ezone 8 from 89 sisuka ezone 2 safika ezone 8 sazotsho ke ngoku ePhakamisa ngo-96. Yonke into yam ndiyenzele apha ngokupheleleyo ngoDisemba ngo-2004. Sigqithile bomkhulu. Okay. Lona ke ngumbathana umxesi boMatshaya. Into yakwaMaqhabasa lena kusisiqwe gama. Ndizalwa intombi yasematshaweni omdange okhawuta ujiwo umhlaba wasePilton. Ndizalelwe ke ePhakamisa. Ndifike phofu abazali bafike ePhakamisa ngo-1990. Mna ke ndizalwe ngo-88. Ndizalelwa eMdantsane. Ngokwenhlalo ndingapha eGqeberha. NdiseGqeberha, unkosikazi wam nguMarhadebe, uMthimkhulu, uBhungane. Bona ke basuka kumhlaba wangapha intonyana eCoffee Bay ngesixhosa. Coffee Bay Mthatha. eCoffee Bay. Ilapha ke namhlanje nathi ke sithe saqonda masikhe sizosharisha i-views zethu ngale topic izawuintroducewa nguJola. Rotmanzi. Nasingabe siyitsala. Khona into yokuba siyakhapha. Khona into yokuba siyabuyisa. Kube khona into yokuba sitye singobe. Mna
ndifuna like siyazincokolela kamnandi. Ndifuna ukwazi ukuba le yokhapha i-different kangakanani na kunale yobuyisa kwezi nkomo. Okay. Ngokukwazi kwam kwezi nkomo zimbini. Inkomo yokhapha akunyanzelekanga uba mayikhale. Number 1. Eyobuyisa yona kunyanzelekile uba mayikhale ngoba inkomo zawuthina iconnecte izinyanya phakathi. Okay. So umuntu ka uye akhatshwe iba ngumuntu ongutata ekhayeni. Kuthiwa mase umuntu ongumama uyeyenzelwa into yophunga. So zezinkomo ezi. Zezinkomo ezi. Okay. Jonga for umzekelo phaa ku-oledi wam ikhona laa nto kuthiwa mos luphuzo manzi. Ibe yile nto ibe igusha kuye andazi uba mhlawumbi nakwabanye After ungcwaba. after ungcwaba. Yabo. Naw ke ngoku okhe ndigqithile apho uba eyobuyisa yona ubuyisa ngexesha elitheni nini njani kanye uveske uba mhlawumbi ubuyiphuphile okanye niba ne-time limit uba kufuneka nimbuyisile ngale nkomo. Okay. Ndizawufika ndibuyele kuwe. Mna ke mna elihlobo yenzeka ngokum ngokulaa mkhathi utata wam yenzeke during ngoku angcwatywayo uyakhathwa during simultaneously njengengcwatywa ngapha umsintente ngapha kule qhutywa ngapha uyakhathwa ngapha kuyinkomo yakhe ngapha azidibelanga kodwa aqhutywa simultaneously. Okay. Ayicacisi. Ndizawufuna umkhapha ke loko nto nam uba ndikhawulele msinyane. Njengazomkhapha ela lakhe lala nkomo lakhe samumbathisa lona siyamumbathisa siyamkhapha ngalo sizalifaka kwa angagodoli kaloku siyamumbathisa ngevele la and leyo moyisa ke ndisajonge yona nam sajongene nayo ke andizuba mkhulu ndisezawukhathwa kuloo ndlela ndijonge kuyo. Xa sendikusekeleyo ngokuba kubuyiswa utata okanye uyabuyiswa ngumama. Mna ndibuyisa utata wam mna Sayaphazana. Ndazazi bendikhe ndaxabana kancinci nodade. Yabo? Bendiqonda hayi man, hayi. Akho mntu ongumama okhatshwayo aphinde abuyiswa utyiswa ingobe lo mama. Umama. Yabo? Hey but ngokulula nzulu. Ube uqonda hayi bo. Naye umuntu ongumama bekumele uba uyakhatshwa. Qabo seyilaa nto ukuba siphila ngeli xesha. So intloko yenu. Kaloku umuntu uthi ikhona laleya yayitheni le nkomo ixhelelwa ngaphandle kuthiwa yona inoxhelelwa ebuhlanti. Leyo mama kaloku ixhelelwa ngaphandle ixhelelwa ngaphandle ithandwe isiwe ngaphakathi. Kaloku siphinde sicinge uba sicinge ngolu hlobo uba umuntu ongumama akamngeni ubuhlanti. That's why ziyangena iintombi zapha yena akazokwazi ungena. That's why ixhelelwa ngaphandle. Iyavakala yona leya yinto iyavakala. Ixhelelwa ngaphandle. Hey, omnye umbuzo ke ngokwenzawuza kuwo ke masithi ke ngoku apha mhlawumbi it's a family of 5, 2 brothers, 3 sisters, ngoomama nento notata, yabo. Basweleke ootata boyi-2 balapha kushiyeka amabhinqa, uyabona. Intloko andaba ndiyayibhuda le nto izawuba ngomdala kwabasisitasi. Naw ke ngoku
Khatshwa ke ngoku uyakhatshwa njani ngenkomo since ke ngoku eyinkulu? Uthetha enye yazi. Hey. Yabona ngohlobo endiyibona ngalo. Yazi uba ubutshile mosijona, yabona uba kwi-research yakho uthe kaloku semba uthi kaloku uba bekukho impikiswano phakathi kwakho nodade, yabona. So wadicide uba mandikhe ndiyenzule ungalelo lena, yabona, ndizama ukhangela uba bekusenziwa njani kuqala, yabona. Now mna I think when it comes to izinto ezidibene nesiko okanye isintu, yabona, if ibisenziwa kuqala, yabona, akho nto irongo xa iphinda isenziwa, yabona. Babebuyiswa kuqala ibiyindlela kwenziwa ngayo leyo, ingaba kubhutwe phi ke ngoku xa iphinda ibuyiswa Iphinde ibuyiswa. Ke ubuzo omhle. Mbathatha. Yabo kule uyithethayo le man. Kaloku jonga mamela ndingawuqhawulanga wena Jona, yabona. Ezinye izinto masizijonge ngale ndlela. Abantu kule minyaka bayaziqhawula izinto, yabona, okanye izinto zibekelwa ecaleni ngokuba kucingelwa into ezifana nendleko, yabona, ukuthi yoba yeyi olu sapho olu, yabona, alimanga mhlawumbi njengosapho njengosapho oluthile, yabona. So thina nasi besikwazi ukuphumelela kuyo and basiyenzanga le nto ngalo mzuzu, abantwana soze bayenze le nto, uyabona. So ke ngoku ziyathethelwa ke nezaa zinto eziyana, yabona. Loo ndoda ikhona, yabona, kanye zawuthi loo ndlala, yabona, ikhona ifike ithethe uba ngenxa yesizathu esithile, yabona, ingaske nesivumele senza ngolu hlobo, uya-understand. Ayithethi uba loo nto leyo uba lo mntu lona kanye ayisenziwa ngolaa hlobo ngoku ngenxa yoba yenziwa ngolu hlobo, uthethiwe, yabona. Yiloo nto iye yavumeleka uba mayenziwe ngolu hlobo, yabona. Okay, ungiphendulile kodwa. Ungiphendulile ngale nto. But eyona nto enza uya kuyo mna ngokuba masiye apha kule yobuyisa. Ukhapha grand mna. Mansore ndipha ndisole ngoba i-view yam yokukhapha. Yabona uhlobo wenze ngalo? Bekumele uba luhlobo okwenziwa ngalo. Sasuka uba le ndoda mayithi mka. Indoda leyo. Ayombathiswa ingagodoli apho yakhona. Nangona siyazi uba iya kwilizwe lemimoya. But indoda le ihambayo, yabo? Mayombathiswa. Uba okay, no, at least. And zazi ngekho ibhokisi ngexelekela xesha kandolo. Babefakwa emiqolombeni yonke loo nto leyo. So wayombathiswa umntu uba ngefele lenkomo uba okay, yombatha, siyakwazi uba uzawuphilela thina kwela lizwe. Yabo. So ndiyakleyo, I think ndigqibile nalena yam uba i-view yam, because sizikhuphile zonke ii-views zethu. Kule yobuyisa ke ngoku ndiyaqhiyaza kancinci, andizoniphosisela, ndiyaqhiyaza kancinci ukuba heyi, okay, kubuyiswa njani xa bekutheni, yabo, because lo mjita simkhaphile mos, okay, esiya kwilizwe lemimoya. So xa simbuyisayo simbuyisela ntoni uba ngexesha uba usekweli lizwe lemimoya? Mna ngokujonga kwemna, uthathwa uziswa apha ke ngoku, andithi simsiyekanga, siyamthatha ke ngoku simzisa ezintlantini Entlantini, yes. Mbuyisa ke ngoku simzisa apha ezintlantini zasekhaya. Yenza uba nawe uthi xa ufika apha endlini ukwazi uyothi chatha phaa, uthi xa uthetha ulapho uthatha uyibeke laa bhotile phaa. Nomnye ulandelayo xa ifika nangoDisemba nje xa ufika mosukho laa bhotile ishiwa phaa, ishiyelwe ezinyama nobethe phaa, uyishiyelwa ndawo. Ufika yongenanga laa mnyango uyiqala phaa. Ufuna ndingene ndithethe kahle apha ndiphendule kahle? Okay. Eyona nto ebuhlungu le nto yebhotile kwazona uba ayonto yesiXhosa. So ke ngokuba xa ndimane ndisiya kwiintlanti zam ndibike imbilini yam uba ndibe ndichathaza utywala besilungu, akho khokho wam
akho khokho wamba okhule nge-Old Brown nge-Old Park okanye nge-Command. Ndiyavuma ndoda asikho utata bamkhule ngayo imalo ukhokho kakhokho akho khokho wase wojola uba ukhule awunqula mse monqula utata ewe ndiyavuma so lilonke uthi uba wena bandityisa utata ulibale ngokho alibele abantu ezo sisive bethile ezinto zayivo awuzukwazi asishengabafazi emakhaya abazasilambukela abakusilwe othi ndiyeza sisiva sishengabafazi ba hakum into nayo le nansi into nayo kakade kuyayese kwinto nayo into nansi into hambuyiphethe nansi into nayo andinamzeyoshiya ingathi amane siphakamisana because uyabona wayengekho kwamqombothi uyabona izinto zoba nasekulandukeni wakuselwa amasi iinkobe zikhona abukho utywala Jola. Yabona, I think nina madoda. Like it's very important, yabona. Kanje kubalekile, yabona. Xa kukho andiyazi ke ndizawuthi into nayo ngesixhosa i-topic, yabona. Xa kukho i-topic xa kukho umba, yabona. Xa kukho umba singabethe ecam kwakhe, yabona sihlala apha kuwe because ngoku once siyophumela kwezinye nezinye sizayilahla le bese singayo. Yabona siphinda sibuyele ke ngoku kule nto lena uthe wena masijola ba indaba lena yobuyiswa, yabona inako mhlambi ukubhida, yabona. And ndiyaqonda ba sihleli apha nje, yabona, mhlambi sikhangela indlela ba xa siphumayo apha sithi sigqibile mhlambi kule ncoko besincokola ngayo sibe sifunde nto, yabona ba yabona laa nto ibethethwa ngusayipho okanye laa nto ibethethwa nguJola, yabona ndiyayibona ngoku okanye andiyiboni, yabona. Kodwa ke funeka sibe siphume sifunde nto. Ndingathi le nto ithethwa ngunantsika nguTimman yokuthi ba xa kuthiwa unantsika umntu uyabuyiswa, yabona, ndingathi kancinci, yabona, iyayenza sense kanye iyabonakala. Andithi yinyani kodwa iyabonakala kodwa bayicacisa ngalo ba siyambuyisa ngokutata, yabona, azoba phakathi kwezinyanya ezi zilapha ebuhlanti, yabona, kwenzela uba sithi xa sisenza lo msebenzi leyo abe phakathi kwabantu ababizwayo naye, yabona, ba nawe siyakubiza bani, yabona, njengasinyanya sethu, yabona. Kaloku andithi ngoku yabeyonantsika besimkhapha, yabona, simkhaphile samshiya pha, yabona, naw ke ngoku siyambuyisa ke ngoku azoba phakathi kwezi zinyanya zethu apha ekhaya. Mna ndicinga uba inoba ilolo hlobo, andithi ilolo hlobo, kodwa ke ndinethemba, yabona, uba ndinethemba ndizawufunda nto uba benza ubuza enye into kwalapha njengoba okay no siyambuyisa lo mjita nje simbuyisayo so uyazishiya ezazihlwele zakhe ebehleli nazo because siyayazi uba okay no uba nje sombathiso uba sugodola xa uhleli nabo ima-right background yomnye. So xa simbuyisa simfaka apha ezintlantini uba sibheke sijonge ka xa esijongayo apha ezintlantini uwashiyile la madoda leyo ehleli awabuyiswanga njani wona ngamadoda awabuyiswanga. So xa uya kuba kwezikhalo kaloku xa ukhalo nokuthiwa njani ubuyisile lo ungekambuyisile uya kuba kwezikhalo imsebenzi angabana ukakabuyi ka ngiyabona ngohlobo ndiyibona ngalo ne like yina xolo Timman, like if you yam lena, yabona, manducacisele ngolu hlobo, yabona ke ndikhe ndava ngomnye unantsika umama, yabona, or like what was understandayo izinto like izemingqongo, ba kuthiwa like i-personality yakho ngolu hlobo ngalo apha, yabona, naw xa ukwela cala i-personality yakho is the same, yabona, which is mhlambi ngolu hlobo sihleli ngalo apha noba nakwela cala mhlambi kuhlalwa ngolu hlobo, yabona. Now uyabona mosijola ne ungumphankomo, yabona, ubungumphankomo uyikwekwe, yabona, waqhubeka wongumphankomo uyindoda, yabona, which is
I think in this case iyafana la nto leyana yabona uba ubukhatshiyo yabona usahleli nabantu bakuwe but ke ngoku i-level okuyo phaa yabona like it needs to inqanaba okulo phaa yabona ifana uba liyanyuka mhlawumbi ngokuthi ubuyiswe uzoba kwindawo ethile ke ngoku ayithi uba uyasuka kubo no usenabo yabona but ke ngoku yabona unesi sigaba usenzelweyo yabona esikwenza ke ngoku ube namagunya athile on the other side so uyagraduate mhlawumbi jonga ke ndikuxelele nge-situation apha. Okay, mandiqale apha kumendlini olate ne uolate ukhatshiwe ezinkulu ngenkomo yabo outside of ebuhlanti yonke ngazenzi sizawuphinda sibuye kuyo lo mbuzo ke ngokuba sizawukwazi umbuyisa ke ngokuyena besekhatshiwe njengomuntu engumama. Okay, mandigqitha apha sakho uyanga la no masona sihlala kulo sihlale kuyo ne sihlale kulo njengoba mosesayipi ne babona vila kwayindlela bendiyiqale ngayo yabona kuthiwa like kwezi ngomo ezi yabona zimbini yabona le yokhapha yabona akunyanzelekanga uba mayikhale yabona akunyanzelekanga kodwa lena yobuyisa yona yabona kunyanzelekile uba mayikhale kwaye ikhatshwa kwayibhokwe insayelelo yeah we understand so clearly ke ngoku yabona ifana uba uyayibona ba like leyana yona yabona ixoxisa noxoxisa into yayo kuba yenze kombathisa ohlobo thimene beyithatha kombathisa ba angabhodoli ndize ke kule busando yithetha nawe thina nokuba aba kwengu wena thi ayi aba ke ngoku okhokho balibalukileyo yazi bayathetha bakhale bafikele bapha abantu bafikela ephupheni mhlawumbi afikele kum ndibe mna ndingazange ndambona but ibe inguye phaa ephupheni. yazi mkhulu ezaba ngathi ndingumntu okrwada ekomeni mna ndingulaa mntu ukuba okay no hayi not bukrwada yabo but bukrwada ngoku yabo ndingulaa mntu mna ukuba if ndiyakwazi that's fine but sundichazela wokhokho hayi bo ndingenaphi apho bekumele uba laa nto yenziwa ngutamkhulu waye ngukhokho wam but then xa isiza ngakum mna eyona nto endinoma kuyo ngukhokho not ukhokho kakhokho hayi no andingenaphi ke ngoku only to find out mhlawumbi uba ukhokho kakhokho like uba from tata yabo bayayi-olate le time isenokwenzeka mhlawumbi uchiza yabo yabona bengazazi uba igazi lam endinochiza yabo yabona wena mntwana like le nto lena le kukho this article that ke ndayifunda yabona like back then I think like 3 years back yabona buyaqaphela yabona amazulu yafumaniseka uba umzulu uzawuthi mhlawumbi igama lakhe ngusiboniso yabona wakwaDlamini alugqiba athuthe uDlamini yabona which is ifani nesiduko kaDlamini yabona now ukuthi ufumaniseka uba sinegama nefane nesiduko yabona now le nto lena xa sendiyijonga ndibuyela emva yabona ndicela ukulungisa msinyana kule into yabezulu bazawuthi sisithakazelo isiduko sam kaloku okay mamela ndifuna ukubonisa something wena Jola yabona laa nto leyana I think yabona ibhudakele kokucolonizwa kwethu kanye kwathini na because mna I feel like uba xa uzazisayo wena yabona ifana uba mhlawumbi uthi ndinguJola yabona ubiza umsekelo ngam yabona ayikho indoda engakwazi uzazisa no kaloku anditshwala olu hloba mamela maJola yabona ifana uba ubiza wena yabona utogqiba ubiza utatakho ubiza utata katata yakhe njalo njalo up until izofika kwisiduko sakho yabona and then ibuya kumva up until we understand
like ona hlobo like omnombo omkumkani grand. Yeah, so basically xa ubuya umva ola hlobo yabona ifana uba udibene no-T-Man yabona uthi-Man uba uyazalana nayo ifana along the line njengoba ubuya umva nje yabona ifana uyadibana nento no-T-Man phakathi like we understand. Yes. Now ukhuve ka like le ugqibe uyithetha uba ungayixelele ngokhoko kakhoko ibuyela phaka benza uzama ucorrecta wena baqhubeka. yeah yabona ngokuthanda into leba ungayixelele ngokhoko kakhoko yabona like you actually find yabona kanye uzofumaniseka uba wena Joel yabona isiduko is more important than ifani yabona ifani yabelungu ifani igama lo muntu but isiduko is more important yabona umuntu wena isiduko esifana nesakho like xoxoza noxoxoza lo nto uyazalana nawo lo muntu yeah understand so ndizama ukuthi yamogela ndawo liyana kakhoko nokhoko bugqiba uyithetha yabona xa uzama umntana wathi uyayicima mani anokwazi Roy but yazi 3 months before zishwangathele ngokakele and ndiyafuna ndifumane umjita nyanga kudala ndizama umkhangela lo mjita uba unokwazi umcacisela le kulo nyaka upheleleyo lo nyaka ngapha lo upheleleyo nangumkhwetha uyoluka phofu nansi ikwekwe yoluka uma ikwekwe bakumgidi kwekwekwe yeah ikwekwe mosilena moseo only to find out the kwekwe likhuni oluswe ikhuni layohlala ebhomeni lotshiswa yonke into laphuma latshiswa ibhoma lakhatshwa likhuni uba maliyokwalo yangumgidi. okay Then babe kuthiwa kushota ngokuba abuyiswe yo akhatshwa abuyiswe after loo nto leyo atshatiswe yilaa nto bezuqonda yabo isiXhosa senzulu too much kodwa yinto eyenziwayo but baqonda inzulu ke ngoku le nto yaye because mna ndiyibambe ngento eyi-one uba ndiyayazi uba ikwekwe ayikhatshwa ikwekwe xa iswelekile ikwekwe ayikhatshwa uyabo andiyazi uba izawuba yinto erayithi le nto ndiyithethayo whatsoever awuronganga ikwekwe ayikhatshwa yeyona nto ndiyazi ikwekwe ayikhatshwa nathi wena yabona ndingaqhawulanga mntakwethu asiyazi naphofu mna andiyazi yabo ndiyava nje uba okay mhlawumbi yena ebeza kuluka ne qha mhlawumbi wenzeke ngokweso siganeko senzeke baqoba okay bona masikusore siyenza lento because sesizithengile zonke izinto sezilapha asibe libiza kwenziwa ngomso umsekelo uyabona wona side ndingaqhawulanga uyabona I think le case nawo majola athetha ngayo uyabona I think ndikhe ndayibona le nto lena like nawo uyibonile like laa nto leyana ingathi ingamawele ikwekwe nentombazana uyabona laa nto leyana ingamawele lana le ntwana lena isweleke isencinci ungasondelanga nosondelanga bayingathi uyabona but ke ngohlobo abayenza ngalo yabona basekhona if you look at like ezindawo ezilake deep yabona ufumaniseke uba zikude gqitha into ezidibene ne-social media yabona like ne-TV yabona ndingathi isinto basasibambile yabona ngohlobo lakudala yabona so ola hlobo babeqhuba ngalo phana babeqhubelwa singamyeki lo mntu mhlawumbi elengalenga nje yabona ekubene bekhona simazi yabona ndicinga njalo yabona but laa nto lena yaqanjonga like nee-comments but afumaniseka uba like le nto lena yinto eyaziwayo yinto eyenziwayo bakalali because mna ndaqonda hayi andiyazi le nto leyo yabo and lost ke ngoku mna eqhubekana nato ihambe yonke into
ojiso ezokuthela ngayo ikhoni yonke into yenziwe yakhe aphinde abuyise baphume Bamtshatisa. bengamayiyini amayeyeye Satisfy le ndoda izawutshatiswa valentine izawutshata ikhoni. But asikhona hayi noko ndiyabulela madoda. Okay man, Yebo man. Bantu bakuthi noko ibiyincoko nje ndihleli namadoda sesincokolela. Noko ngoku sithiwa sikabe siyishwankathela kancinci. Saba khona esinye isiqendu esilandelayo esizawuqhubekeka ngale ncoko. Amatha zasigcina athumele izidaba zemimoya sincokole nathi emathongweni. Izilo zisikhusela. Khumbula mzontsundu, eli ixesha lelethu.